Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen di rebɛa tɣemmar n ddunit, ad wen-d-iniɣ yes, yaman-nwen, mreḥba yes-wen. I les abonnés jdiden i d-yernan ar ɣur-i, ad wen-d-iniɣ, ncallah dima ad tettawim ajdid, u ad tettawim lfayda, u ad tettawim ayen yelhan kan sɣur Kola Cuisine. La recette-iw d awen-d-wwiɣ i wass-agi d tamtut. Tamtut n wass-agi d taxfafat am l'éponge. Donc kemmlet kan la recette ama d taggara, u ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ, tamtut-agi. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ lkila n wuren. Donc dagi ma tebɣam la quantité tameqqrant, sxemmet lkila tameqqrant, sinon sxemmet kan lkila tamecṭuḥt. Nekkini xemmeɣ le bol, isem-is, n wuren arqaq. Après ad rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtut, ma semmeḍ lḥal ar tama taɣenǧayt d nnefṣ, taɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt n zzit akked lmelḥ. Ad d-ɛawdeɣ dagi sxemmeɣ awren arqaq, nniɣ-d la quantité acḥal tebɣam ad wen-d-teffeɣ temtut. Donc ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, snat tɣenǧayin n zzit, lmelḥ, ɛla ḥsab la quantité n wuren i txedmem, akked waman swayes ad nessixeṣ awren-agi. Ad kemmleɣ akk les ingrédients-agi, ad ten-rreɣ irkelli. Après ad s-rreɣ aman, aman ilaq ad s-tḥulfum belli cwiya liquide, i wakken lbramix-nwen ur wen-yettruẓu ara, yerna ad awen-yernu, ad awen-yerwi très bien yakk les ingrédients-nni. Donc dagi aṭas i yettkukrun ad rren lmelḥ mi ara rren iɣes, ad wen-d-iniɣ normal, nekkini jerrbeɣ-t plusieurs fois. D'ailleurs asmi ugadeɣ i yi-ttari ara urket-inu, ǧǧiɣ-tt d taneggarut toujours, ǧǧiɣ tamtut-iw neɣ ayen akken ad geɣ mebla lmelḥ. C'est pour ça i t-ttarraɣ di tazwara, akken ur tettuɣ ara. Donc kif kif, ama terram-t tura, ama terram-t umbeɛd, arket-nwen ad awen-yali, yerna ad twalim s wallen-nwen. Donc nniɣ-awen-d ad txeyḍem kullec, ilaq ad yili cwiya liquide, après ad txedmem s lbramix. Ccɣel ilaq ad wen-d-iffeɣ am teɣrifin, voilà, liquide am teɣrifin. Lmuhim kan ur tḥeṛsem ara lbramix-nwen, ad t-teǧǧem cwiya di steɛfu, yerna ur neḥwaǧ ara axyaḍ aṭas, akka 5 minutes, même pas, ma twayam ma yelha wuren, ur tettɛeṭṭilem ara, ilaq ad twayem kan ad d-iger ticufutin, ccɣel ama txedmeḍ tiɣrifin, d ayagi kan, dinna ad tḥebseḍ, wa s-terreḍ aɣummu, ad teǧǧeḍ ad yali, mi yuli ad d-nuɣal ad nwali acu amek ad nkemmel tamtut-nneɣ. Atan amek i ilaq ad txeyḍem, ilaq ad s-tḥulfum ccɣel, mi tous les ingrédients-nni daxel, et en plus yuɣal ccɣel, amek ara wen-d-iniɣ, ccɣel lisse, am akka tettwalim. Dinna ad s-terrem aɣummu, ad teǧǧem ad yali. Mi twalim kan yuli, gonflé, dinna ad d-tuɣalem, ad tkemmlem les étapes-agi ad awen-d-iniɣ. Atan ihi, mbeɛd mi yewwi urkti-nni neɣ le mélange-nni, atan amek i yeqqed yeyya. Dagi tura wen-d-iniɣ, ur t-ttruẓut ara deg waḍ, ǧǧet-t kan akkagi, rnut directement la farine, ḥala ma yemya irkelli. Yeqqar la pâte-nwen ad tili d taqurant, u yeqqar ad tili teḥyu-yi daɣen. Parce que tamtunt n wass-agi cwiya spécial, donc ilaq ad tetbeɛem akk les étapes. Donc même aṣebṣi, amek ad tṣebṣim, ilaq ad twayim, axaṭer lḥaǧa, amek ad wen-d-iniɣ, ilaqen, axaṭer ma ifat teḥyu-yi-yawen neɣ teqqur-awen, ur d awen-d-teffeɣ ara amek i yi-d-teffeɣ i nekkini. Dagi tura ad tettarram lfarina ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, amek i wen-d-qqareɣ kul ass. D'abord ad terwim s leɛqel, i wakken kan ad tkecmem akk lfarina-nni di le mélange-nni amezwaru, i wakken ur tkers ara. Sina ad tḥebsem arway s tɣenǧayt neɣ s le fouet, après ad tkemmlem ad s-tjemɛem lfarina s ufus. Dagi tura la farine ilaq ad s-tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, amek i wen-qqareɣ kul ass, i wakken ad tṛayusim la recette-nwen, u ad la pâte-nwen amek ilaq lḥal. Akka i ilaq ad taweḍ temtunt-nneɣ i wass-agi. Ad tt-qeɛɛdeɣ irkelli, après ad s-rreɣ aɣummu, ad tt-ǧǧeɣ ad tali la première fois. Ad d-uɣaleɣ ɣur-s ad tt-rẓeɣ, ad tt-rẓeɣ aggaḍ. Dinna daɣen ad tɛawed ad tali, ad tt-rẓeɣ aggaḍ deux fois. Après d wamek ad ssewweɣ tamtunt-inu. Dagi mi tuyi temtunt-inu i tikkelt taneggarut, ǧǧiɣ-tt tuyi mliḥ. Ad d-ddmeɣ isem-is, aniɣer ad tt-qerṣeɣ, ad d-heggiɣ awren, ad d-heggiɣ aman, u ad d-heggiɣ les plateaux-nni aniɣer ad tt-qerṣeɣ. Dagi awren, sxedmeɣ awren arqaq, ad as-d-rreɣ akk les plateaux-nni, après ad tt-qerṣeɣ normal. Umbeɛd ad tt-ǧǧeɣ kan ad ters waḥed temps, ad tt-id-kfuɣ akk s uqerreṣ, ad d-uɣaleɣ daɣen ad s-d-wteɣ irkelli i tqerriṣin-nni, u ad tt-heggiɣ i wakken ad tt-ssewweɣ. t-kfiɣ s uqerres, ad t-ǧǧeɣ ad yeww, syenna ad d-heggiɣ taferraḥt-inu i wakken ad tt-ssewweɣ. Dagi tura ilaq ad tserrḥem mliḥ i tmes i wakken ad teḥmu tferraḥt-nni. Mi teḥma ad s-tesneqsem, u ad d-teddmem tamtunt-nni akkagi ɣer tyewwaḥt, amek ad wen-tishil ad tt-tawim ɣer tferraḥt. Dagi ad wen-d-iniɣ, win ibɣan ad tili temtunt-nni d tazurant, ur s-ikkat ara tura, ad tt-yeǧǧ kan akkagi, juste ad s-ixdem un trou di tlemmast. Win i tt-ibɣan d tarqaqt, ad s-yernu tiyita. Après, mi s-tewtem irkelli, rret-as aɣummu, u ǧǧet-tt ad tcuf. L'astuce-agi, ma s-terrem aɣummu, tettcuffu, tger-d akk icuffuyen, ad tɣiḍ-ak d lesfenǧ. Ur tfehhmeḍ ara. Donc, déjà, ma s-tekkseḍ akken aɣummu, ad tt-twayeḍ akk tcuf akk, ad teḥṣuḍ belli tamtunt-nni ad tt-tafeḍ vide daxel. Donc, l'astuce-agi uɣummu, ack-itt mliḥ. Aṭas i tt-issexdamen, wakken daɣen aṭas ur tt-nessexdam ara. Dagi tura mi tt-twayem tewwa s wadda, ad tt-id-tqeyybem kan s leɛqel. Muqlet amek tewwa, ma tesneqsem ufurnu. En même temps d taxfafat, ad tɣiḍ akka tcuf teččur d uy, nettan xaṭi, ur tesɛi ara uy maḍi maḍi, d taxfafat armi d uyamek. Donc tamezwarut-nni tewwa, attan tis snat-nni daɣen amek i d-teffeɣ. Tagi wteɣ-as, tagi muqlet imi s-wteɣ acḥal icuffuyen i d-iger. Donc bɣiɣ kan ad awen-d-fkeɣ deux méthodes, gar tin umi tewteḍ akked tin umi tekkateḍ ara. Mi nekkni nḥemmel tamtunt tarqaqt, donc muqlet amek i d-teffeɣ. Attan ihi tamtunt-nni-inu, mbeɛd mi tewwa irkelli, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d d taxfafat, teffeɣ-d tettpli weḥd-s. En même temps, uy-nni ma tettetteḍ, on dirait ulac akk deg-s uy, xas tameqqrant-nni, tagi d taneggarut-nni d-giɣ, genre wteɣ-as, teffeɣ-d rqiqet, nekkni akka i tt-nḥemmel, mais même tazurant-nni akken i ǧǧiɣ ur s-wwiteɣ ara, teffeɣ-d ack-itt, uy-nni n daxel-is ur tettḥulfuḍ ara irkelli. Dagi, comme d'habitude, voilà, ilaq ad twayem le résultat, donc dagi ad d-nini bismillah, u ad twayem amek i d-teffeɣ daxel, tagi tettfuru teḥma. Donc wayet amek i d-teffeɣ, xas akka rqiqet, tberrej akk daxel. Donc ad ken-conseiller, gardit la recette-agi i Remḍan, ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyim, u ad ken-teɛǧeb. Donc ad wen-d-gezmeɣ, ad wen-tt-id-gezmeɣ, u ad twayem même daxel amek i d-teffeɣ. Kemmlet la vidéo arma d taggara. Kul ayeggur-is kan ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Ad wen-d-rnuɣ daɣen awal, i tettut-as les j'aime, i tettut-as les commentaires, i tettut-as les partages. Bye bye, ǧǧiɣ-ken di laman.